Te Job la sts'ibay te bit'il ay te ek'etike, hermanos y amigos, ta banti Job capítulo 9, versículo 9. Ya yal te ya: Ja' la spas te Osa, te Orión sok te Pléyades, y te yantik xan lugar te nak'ajtik ta banti sur. Él hizo la Osa, el Orión y los Pléyades y los lugares secretos del sur. Job 9:9. Hermanos, y patil la yilik te melel nix a, ay me te Osa Mayor, te Osa Menor. Te yakuk atoy asit ta sab o ta x'ikub k'inal, yak awil te ek'etike. Te ek'etike ay sbiil yu'un te científicoetike. Ay la jtut Osa o muk'ul Osa. Te cinturón de Orión, ta slok'il k'ajk'al kawil tey a te ay oxeb te ek'etike te yomoj sbaik. Ja' cinturón de Orión sbiil abi. Y te Pléyades ja' jun grupo, jun jtsob ek'etik te ayik ta banti norte. Pero te ja'ate ma ba k'atoy asit, ja' yu'un ma xana'be skuentail te bin yakon ta yalel. Hermanos, ayonix junuk ajk'abal katoy asit, hermano. Toya asit. Ilawil te bit'il ay te pasbil yu'un te Kajwaltike. Ya xk'ot awo'tan te jichuke, nada más que ja' baem ko'tantik a te bin ay ta balumilale, spisil ora xnijnonotik a xbeenotik. Spisil ora nijiltotik k'oem. Ja' ay awo'tan a te problemae, ja' ay awo'tan a te bit'il ya xwe'at, ja' ay awo'tan a te bit'il kuxulat. Ta balumilal ay te apensare. Toya asit k'oem. Ilawil bin la spas te Kajwaltike. Bayel bin spasoj te Kajwaltike, hermanos y amigos. Te satélite te bajt ja'i tiempo ini, bejen laj 450 millones de kilómetros bejen bajel. Jukeb u been te satélite k'alal k'ot ta banti Marte. Pero te Marte, hermanos, ma ba namal ay te Marte. Ja' xan namal ay te ek'etike, namal ay te k'ajk'ale, bayel ta millones y millones te ek'etike te ma jna'betik sba, ni ja'uk te científico ma sna'be sba, ja' yu'un la yal cosmos a te xchie. Cosmos sk'an la yal te incomprensible, te ma ba na'bil sba. Bayel to xan te bin ma na'bil sbae, te ma sna'oj te científicoe. Hay veces ya stoy sba te ants winike. Pero bin mero ya ya'botik jnoptik me in, hermanos, amigos. Ta sjachibal ya ya'botik jnoptik te ja' spasoj Dios te k'ax bayel te ek'etike, ma xju' ta ajtayel te ek'etike. Ma xju' ta ajtayel. Y ya bal ana', hermanos y amigos, k'alal jalbot te Abraham, jalbot te ats'umbale, jich me ya xk'ot te ek'etik ta ch'ulchan te ma xju' ta ajtayel. Jalbot xan te Abraham, Te ats'umbal jich me ya xk'ot te bit'il te sji'al te mar te ma xju' ta ajtayel. Y hasta ahorita, hermanos, te ants winiketike ma xju' ta ajtayel te ants winiketike. Hasta ta banti aparaje, ta banti comunidad, ta banti jlumaltik Chiapas ma xju' ta ajtayel te ants winiketike, ni ja'uk ta México. Ayotik 120 millones ta jtul ants winik ta México, pero ja'nax jich ya yalik. Manix ba xju' ta ajtayel a, porque teme kajtaytik te ants winiketike, ma to lajem kajtabeltik a, ay mach'a wayix sbak'etal, o ay mach'a ayinix, ay mach'a bajtix ta yan lugar, o ay mach'a julix talel. Ma xju' ta ajtayel te ants winiketike. Porque jich la yal mandar stukel te Kajwaltike. Y ta schebal bin ya jnoptik tey a. Te científicoetike ma stabeyik sp'ijil te Kajwaltike. Te astronomía ma to jaluk te jajch ta ts'ijbayel. Y te Job la yalbe sbiil stukel, jalbotix bin sbiil te ek'etike, ta banti Job 9:9. Te libro yu'un astronomía te más namey ts'ibabil ja' ta banti Job 9:9. Eyal te ya te él hizo la Osa, el Orión y las Pléyades, y los secretos del sur. Job 9:10. Ay xan bin ya spas te Kajwaltike te k'ax muk' te ma xk'ot ta ko'tantike. K'ax bayel yutsil. Ma xju' ta ajtayel. Él hace cosas grandes e incomprensibles y maravillosas sin número. Te Kajwaltike bayel bin ya spas te k'ax muk' te ma xk'ot ta ko'tantik, k'ax bayel yutsil y ma xju' ta ajtayel. Yak awil te Diose k'ax bayel sp'ijil te Kajwaltike. Mayuk mach'a ya xju' ya stabe te sp'ijil te Kajwaltike. Y te yoxebal yak anop. Teme ja' spasoj Dios spisil te bin aye, k'ax muk' te bin spasoj te Diose. Millones y millones te ek'etike. Te constelaciones sbiil abi. Entonces, ¿bin yu'unix a te kakuy te atukel ayat li' ta balumilale? ¿Bin yu'un che te hay veces mero mayuk amolol ta kuxinel ta balumilal kawa'iye? ¿Bin yu'un te mayuk mach'a sna'bat aba kawa'iye? Dios sna'oj te banti ayat. Dios sna'oj te banti k'ux kawa'iy. Dios yiloj te banti ay awokol. Dios yiloj te bin ay ta awo'tane. Sna'oj stukel te Kajwaltik te bin ay ta pensar. Yilojat te Kajwaltike. Ya sna'bat aba te Kajwaltike. Te Kajwaltike ya sna' te jayeb p'ij, jayeb lijk te sotsil ajol. Sna'oj Dios te bin ora ayat, ayinat li' ta balumilali. Sna'oj Dios te acumpleañoe. Hay veces xlok' ja'bil awu'un y jcumpleañoe mayuk mach'a sna'on. Mayuk regalo xchiat. Ch'ayon ta yo'tan te mach'a ak'ux ta ko'tane. K'alal ay aproblema mayuk mach'a ya sjokinat, atukel xanix. Ma xamel awo'tan. Ya sna'bat aba stukel te Kajwaltike. Te yak xju' awu'une toy awil asit ta banti ch'ulchan. Jich la yal ta banti libro yu'un te Isaías 40:26. Isaías 40:26. Levantad en alto vuestros ojos y mirad quién creó estas cosas. Él saca y cuenta su ejército, a todas llama por sus nombres. Ninguna faltará. Tal es la grandeza de su fuerza y el poder de su dominio. Toya tewuk asit ta ch'ulchan. Ilawil, nopa awa'iy ts'inuk mach'a la spas te bin aye. Toy awil asit ay awa'iy, nopa awa'iy tebuk, mach'a la spas me ek'etike, ch'ulchane, mach'a la spas. Ya la sna'be sba te jujun jp'ij te ek'etike, ya sna'be sba te Kajwaltike. Ja' to bal te ja'at te ma sna'bat aba kawale, si sna'beyejat aba te Kajwaltike. Ja' la yak'at li' ta balumilali. Ay ak'oblal ta yo'tan. Sna'oj jayeb tiempo te akuxlejale. Ma xamel awo'tan. Te Diose ya sna'bat aba. Ya sna'bat abiil. Ya sna'bat banti kuxulat. Yilojat spisil ora stukel te Kajwaltike. Ma xamel awo'tan.